Hake Dr. Biswajit Debbarma no baksa buksu kok hamya samani komeni bisung tike baksa buksu kok sungmani bono jeo tu free sirimani hingke tamani bagai installment hayake EMI renani nang monthly hisabai ne hake bo agino kok omonoti sajak je bo o turmani down payment zero hisabai riwo tai installment amo bad baki bo ma sunai tuma hanmale sarkar se amsake free rimia bo bahike rimana hino amo kisa wanchugi ne Tiprasa rok sana tangake tai bo processing ni bagi paso haja kaisa hanyo automanan sekang amo rangna putam hamla amo document rok jo to kagos rok tikhanya nang amani bagi bo hai hini kok sao tai baksa buksu comment khlai ang video rok bonugo ani video simia buni video rok bonugo je bo auto bak payment pore tese tlang thango hnai amano tui bo kok samani ke je auto puila pai na hamani ya gulo norok butiman nukhungmanya hake borok amano tlangai nukhung thepawi tuni riphainyai bongni sakbai thang amani bagi borok tlango nei bo sawo Dr. Biswajit Debbarma tete bo kogro bo Tiprasa rongna hamkre khlainani bagi Tiprasa rongni je samung kring dongmani amono samung renani nei tai Tiprasa rongno develop khaimnani a kogro sawo bo hakena bo telemurani mongia kami a jagao kaisa thai tongo chakmaga salbagan a jagao kaisa Tiprasa rongni bagi hasukni khuri nei hati slamnani bagi bo aro kok reimani tai kwangma Tiprasa lukurongno rang reimani hake bo a jagao Tiprasa lukurongno falnok tangnani tai chubanani bagai kok rijak a jagao lundnani bagai haki Tiprasa lukurongni bagai bo tabuk sik jora amsike samung khlai tongo chung mokol baithang nugui tongo bo kok sawi tongo bini NGO ni bisingtike bo samung khlainai hinai bo bini bisingni kok bo amse khulugi sayapana haipana bo Tiprasa rongni bagai samung khlainai hinai bo kok rei tongo haki chung nugui tongo tai kwbangma neta hanjangnai rok minister hanjangnai rok kamini chikoni mikon neta peta hanjangnai rok bongni kamini bongni area ni bono kwbangma kok hamia sawi tongo bini bagai ekdom hamia ke comment khlai tongbai bui haki tabuk suk jora bui hamia to hningno sawin tongo kwbangma minister rok bo bongpa kamini borok rok bo neta peta hnai rok bo apene je bini samungno nugmani bini je tabuk suk jora je samung khlai tongmani Tiprasa rokno chubai tongmani nungmani belai khena kahamna amo aro kuno hamia kre haki kwbangma borokno wanchugo I je bo a oturmani Tiprasa lokurongno amo free riwo nei hapena amo free ya EMI marna amo installment ma sunai a borok rok to ke bo zero down payment puilao rang khoksa rena nangya to ke processing ni bagai 500,000 kaisa rena nango ni saubo bo samani je amo a namani processing namani ke je kagos document rok thik khlaini ni bagai je auto manai ha ke nanani kagos document rok thik khlaini ni bagai jatra patra khain nango amani bagai amo amsungma nawo hnai bo sau hake te kaisa koktuma amo ke belai ki chini Tiprasa society ni bagai chin Tiprasa do phani bagai belai ke hamia chini Tiprajwk rok komori bosong ba kajangmani social media wo kwbangma tabo daily haino chung kubuni bosong ba kajangmani chung nukjago post khalai borok direct no bongni social media ID wo borok photo post khlai direct no ru tabo kuno kiriliya gini hai labo lasiliya haike a borok kubuni bosong ba chini Tiprajwk kajangna borok tom khai tongbai saideman baksa buksu government job khlai tongo Tiprasa ni ST facility bai ST chakri kuta bai doctor teacher hai podre pod chakri manja ST ni kuta bai ST ni facility bai haifana borok ST bai kajagya Tiprasa bai kajagya kubuni bosong bai kajagi payu tumani bagai amo kuno wanchugi pai maya chini Tiprasa rongni bagai busuk loss ngi tongo population komi hui tongo chini Tiprasa rongni ST kotani je job phaimani ST chakri je facility phaimani amo nahar jagi tongo borok tuma hamale borok kubuni bosong bai kajagi peke ke non ST bai kajagi peke borok amo ST bukha kringi thango tuma hamala amo hanyo bumung simise ST haipana borok ST facility tlangi thango busuk Tiprasa rongni bagai a jagao loss ngi tong hazar lakh Tiprasa jobless hake o government job hne kisa sik jeng Tiprasa rok kisa facility mani tongmani kisa chini hamkraini bagai mani tongmani a jaga bo Tiprajwk rok chakiri tlang thangbo se kubuni bosong bai kajagi payung hake chini Tiprasa rok bahake mothangjak sinai tabuk jemon khoroksa borok chakiri mang hake chela sikla pano haike brisikli chakiri kre amo be kaja khakai khorong ne a jagao langma chawi thango development ngi thango haike baksa buksu to kajago haipeno baksa buksu Tiprajwk rok je Tiprasa ni facility tlangai Tiprasa ST ni facility chakiri guta ST guta ba chakiri tlangai kubuni bosong bai kajagi peo non ST rok bai haike sobono chari tonika kubuni bosong non ST rok no haike abu saibo SC OBC panong hakai general panong hakai bo ayang ni je facility man mane amoni ti bo job manai haike ST bo job tlangkha
na non ST ni onyo cast tongmani amo butlange chai tongke haike double facility mani tongkha borok busike o jago Tiprasa haike kubuni je Bharat ni je raide slamjak omono thokiwi chai tongkha ST facility tomni bagi rijak ST reservation tomni bagi ST chakri kuta government ni bisingtei manana je Tiprasa haike ST ro kwbangma bolongo tongo nok hamia tongo chana mai kwrwi chumnari kwrwi nungna tui kwrwi ayang uyang thangnani lama kaham kwrwi tongnani nok kwrwi kichik michik haike amte he ST rongno je reservation khlaimani chakri kota renani hnei je o kwrwi no bahaike kahamke chariman kahamke toniman borokno bahaike je o middle class onyo je community onyo je dofa tongmani borok bai bhaike equal ke toniman o ST rongno hnise ST kutaruo ST job hayo ST facility phayo amase omono tanei baksa buksu Tiprajwk rok o ST je manani tongmani je kubuni o je kwrwi rok je kosto mosto ka pore roi je chakiri manani tongmani omono mani ya khlaiye borok khai nawai kubuni bosongbai kaijagi payo amono kubuni bosongbai kaijakmani chini dofani population chimi komewo amo simiya kwbangma chini Tiprasa rokni je mantai soktai tongmani borok nawai paiye jeng Tiprajwk rok kubuni bosongbai kaijagi payo amoni bagi chin Tiprasa rong belai ke losungu population chimiya kwbangma no je facility ni tui bo losungu tuma hamle borok kubuni bosongbai kaijago hake noro comment class sari nongni bukhani kok ane kok kahamda na hamya ane kok nangmani da na nangya hake tinin biram sung noro video na sajaka like klaide te channel subscribe khaidi please tuma hamle khoksa rang nanglang norok channel subscribe khlainani haipana ani tui ingke belai ke support ung thango amsuno tinin video noro joto non khulumbai kya ambai।